Muntin gamtina um Kuki chate ho jouse nabonchauvin jingkah pha. Olha December nisim 13, Gansem ni, Friday nikho in jong jingkah thusoh ngai kit u hite. Thusoh ngai tau hite. Security Force hon search operation le area domination abolnauva chun, Songpi District, Teising area a konin galmanchah tamtah ana mandoh uve. Chuche galmanchah amatdoh ho chu 303 rifle khat, 12 bore single barrel li, 9 mm pistol khat, .22 rifle khat, 12 bore shotgun khat, 7.62 mm meichang chang 11, 9 mm meichang chang nga, .22 meichang chang ni, 12 bore single barrel chang 36, 303 rifle magazine khat le pistol magazine khat ana mandoh uve tin police thusoh chun aphongdoh in, chule Chandel District sunga um Sarang Tampak toh Rinkhu kikah in jong Security Force hon galmanchah tamtah ana mandoh uve. Galmanchah amatdoh ho chu AK-47 rifle khat, AK-47 magazine khat, 9 mm pistol magazine khat, pumpi thum le pumpi bom chang nga chule single barrel meithal khat ana mandoh uve. Chukit le Manipur Police ho le Assam Rifles hon janhi masa Olha December nisim 11 nikho chun Thoubal District, Thoubal Athukpam a konin Meitei terrorist PREPAK Pro cadre mi thum ana mandoh uve. Chuche Meitei terrorist ho chu N Indrajit Singh, Rajkumar Mohen Sana chule W Albert Meitei holoi ahiuve. Chuche Meitei terrorist ho a kon chun Security Force hon hand grenade khat le demand letter nga, mobile phone thum toh Honda bike khat ana mandoh uvin, PREPAK cadre tax lakhom le apang kai le don dong ho ahidan uvin police hon aphongdoh uve. Tangkhul ho chenna district, Ukhrul District sunga kani lei tamtah Security Force hon ana vatlhahpeh nung uvin, Mao gamsung in jong kani lei tamtah police ho le Security Force hon ana vatlhahpeh tauvin, chukit le janhi masa October nisim 10 nikho jong chun Kanggui District hopsung Milong ho chenna khosung Thonglang Akutpa gamsunga kani lei kibol ho chu Manipur Police ho le Forest Department hon ana vatlhahpeh tauve. Kani lei avatlhahpeh u chu pari 14, 14 acres ahi tin Manipur Police hon aphongdoh uvin, chule chuche kani lei kibolna chunga Manipur Police hon FIR ana sunlut uvin, kani lei bol ho matdoh teina dinga kholchilna kinei ding ahi tin Manipur Police thusoh chun aphongdoh e. Kukite a dinga separate administration demand ache jingna ding, agin jingna dinga gal le tol hi chelhahsah jing ding ngai ahi tin Pu Hejang Misao in YouTube video khat a ahoulimna chun aphongdoh e tin national media khat NDTV thusoh a kona Debasis Achom kiti Meitei journalist khat in ahin sodoh e. Chuche Pu Hejang Misao houlimna chu Nampi Media Jampi Lal YouTube channel a interview kibolna khat a ana phondoh ahidan in jong NDTV in ahin sodoh uve. Chuche Pu Hejang Misao houlimna chu Kuki sunga kona mi thum in athusei ho chu ana ledoh uva, NDTV apeh u ahidan in jong NDTV thusoh chun aphongdoh uve. Chuche Pu Hejang Misao houlimna ho ana ledoh peh ho, chuche mi thum ho chu koi ahiu NDTV in asodoh pouve. NDTV in aseina Pu Hejang Misao jong chu social service sector a natong khat ahin, January 2020 kum a India President Ram Nath Kovind kimupi dinga kilhengdoh ho lah a Pu Hejang Misao jong ana pang ahin. Chule amapan Inside North East Gun to Pen Program kiti project khat jong ana tahlang ahidan in NDTV in aphongdoh uvin. Chuche Pu Hejang Misao tohgon ho chun khangdong ho mi 5000 val ho chu lamdih akomu peh u ahidan in jong NDTV in aphongdoh uve. Chuche interview kibolna a chun Pu Hejang Misao in aseina a, Government of India in Parliament a chamna le monna aumtai tia aphondoh u ahitan. Chamna le monna aumna mun ho a Kukiten ithil thum ho, separate administration ithum ho chungchang thu ho chu kon agelkhoh mong ding hinam? Chuti hijeh chun ichennau gamsunga chamna aumlou lai ahidan thu ho chu phatah a ipohdoh tei diu ngai ahi tin Pu Hejang Misao in aphongdoh e tin NDTV hon ahin sodoh uve. Non-profit organization, NPO a Pu Hejang Misao unique identity number ho jong chu NDTV in athusoh uva chun ahin tahdoh uvin, Pu Hejang Misao personal identity aphalou lamtah a amanchah nau khat jong ahi. Chuche non-profit organization, NPO, unique identity number ho mangcha a government a kona kithopina ho apply kibol thei ahidan in jong NDTV in ahin sodoh uve. Pu Hejang Misao in chuche interview kibolna ahoulimna chun separate administration demand kibolna ahat jou louna chungin Kuki lamkai ho themmo ana chan e. Bangkok khopi a Naga Talks aneinauva chun Talks a gapang Pu C Singson in India interlocutor pa ana dongin, ibola Kuki issue, Kukite boina ho kiseipoh lou ham tin ana dongin ahile, India interlocutor pan adonbut in, Kukiten boina issue imacha anei pouve, seikhom ding anei pouve tin ana donbut in ahinla, Meitei hon Kuki ho chunga gal ahin bol phat uvin, Kuki hon boina issue anei u ahidan thu ho chu India government henga hetsahna ding phat lemchang tah khat ahung hidoh tai tin Pu Hejang Misao in chuche interview bolnauva chun ana phongdoh e tin NDTV hon ahin sodoh uve. Chule Pu Hejang Misao in aseibe na a, Kukite boina ho hi India government bou ahitapouvin, vannoi pumpi in ahet hoisel ahitan. Chuti hijeh chun boina ho hi khohset behsah ding angai e. Ajeh chu hiche boina ho hi ikhohset behsah louva ahile, demand ibol ho hi hat jou lou ding, politically strong hijou lou ding chule santhei hilou ding ahi tin jong Pu Hejang Misao in aphongdoh e tin NDTV hon ahin sodoh uve. Manipur Chief Minister N Biren Singh in Meitei nupi hon kingon amannau khat a janhi olha December nisim 12 nikho ahoulimna chun amapan aseina a, Imphal phaicham sung Meitei ho chenna gamsung Police Station gup hop sunga Armed Force Special Power Act Central Government in anungkoi u chu lahdoh hina dingin Manipur State Government in Central Government henga ngehna akibol e tin Biren Singh in aphongdoh e. Chule Delhi khopia um Meitei CSO, Delhi Meitei Coordinating Committee, DMCC hon India Prime Minister Narendra Modi le Union Home Minister Amit Shah henga memorandum khat ana peuvin demand phabep ana pelut uve. Chuche demand abol ho chu Manipur gamsung suhkeh lou ding, Manipur gamsung venbit ding, Armed Force Special Power Act ho lahdoh ding, chule dan le mol toh kikal a chon ho, Kuki thingnoi mi ho ban bol ding, danpo a koi ding chukit le Kukite lungholna a Government of India in abol u Suspension of Operation, SoO agreement suhbei ding ti ho demand ana bol uvin, chukit le Leimakhong Army camp a kona ana kiholmo Meitei pa holdoh ahina dingin jong chuche Meitei CSO hon demand ana bol uve. Achesa olha December nisim 5 nikho a pat ana kiholmo Meitei mi nga ho lah a mi thum chu athisa in ana mudoh uve. Police report dungjuiyin Meitei pasal ni chu Kakching Police Station hop sunga um mun khat, thingphung khat a akikhai lihsa in ana mudoh uvin, chuche thina toh teni chu ani lhon a Kakching mi ahi lhon e. Kakching Police ho le Forensic Science expert ho chu mun a chun agache uvin, thilong chu postmortem bol dingin JNIMS a ana koi tauve. Chule Meitei pasal rehab center a um khat jong aumnau mun a athisa in ana mudoh uve. Chuche Meitei pa chu akikhai lih hidan in jong kisei e. Central Government Union Cabinet hon One Nation One Election kiti, gam khat election khat kiti atohgon u chu ahin phatsah tauvin, approve ahin bol tauvin, tuchung Parliament toukhomna a ahin pohdoh tei diuvin jong kisei e. BJP government in hiche tohgon chelhahpi teina ding agotnau hi phat sot thim ana hitan, tua hi abul ahin pat u ahitai. India gamsung pumpi a thakhat tah a election neikhom ding ti hi BJP government in boldoh tei ding agot u ahin, aban le One Nation One Religion, gam khat, hou khat, sakho khat hi ding ti jong hi ahin chepi ding uvin akisei e. Chukit le hiche government ho hin UCC kiti Uniform Civil Code, mi jouse ijakai a kibang suhhel ding, hou le bih chondan khandan ho, kichenna dan ho, chule ijakai ho thakhat hi ding, anem chom asang chom, chule reservation kiti imacha ho umlou ding, mi jouse aboncha kibang suhhel ding kiti, chutobang Uniform Civil Code, mi jouse a dinga thil jouse kibang ding kiti, chutobang dan chu pohdoh ding jong ahin got u ahi. Thusoh hichan hin kichai tai, thusoh ngai ho jouse nabonchauvin nikho pha.